Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti muna pa sa teseryetay wita alawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mami, umadaling ti pa nagturpos ko iti high school. Kayat ko kumati mangala iti special needs education iti maysa nga universidad. Mabalin mat, iha. Pagsaritaan tayo dahi ta ni papam, apaman asumangpat man ipod ijay radio station. Mami, panag ko na yung atakot kabaulak ti ag-eskwela iti kolehiyo. Nga oray sa anak ang makakita. Kabaulam, anak ko. Apay kit dinasaan. No kabaulan dagiti padam asaan ang makakita, kabaulam mat. Basta determinado ka iti panagadal mo. Pampanunotak lang amin. Lukasanon to ti pananghandal kanyak dagiti agbalin a professor ko. Amangan ngamin no saan da maawatan ti kasasaad ko. Be positive, iha. Mamatiak nga agbaligi ka iti panagadal mo iti kolehiyo. Ag-eskwela ka iti universidad nga adayo, dito ayan tayo, kunam, alaya. Wen daddy, awan ngamin ti kurso akayat ko dito'y universidad nga asidag kada tayo. Isuan napili lang nga iti sabali a pagadalan. Ang iha, ang mga numarigatan ka laeng. Amo tayo matikasasaan mo. Nang runa, kat saan ka matanairwam nga agbalin nga independent. Mabalin ko kumamat a masursuro day taabanag, daddy. Dagiti ngamin amok, a visually impaired. Kabailan damat ti makasursuro. Saan ang mabalin, iha? Narigaten. Ang mga nuan niya pa'y tidakes ang mapasamakan ka. Numuna, tababae ka pa'y mo't. Sa nabalay nga agunline class kalaangan, dito'y balay. Herman, manipod nalpas kayo ang nagsarita ka ni Alea, saanen arimrimwar iti Seledna. Saan pa'y apulos anang nangan? Talaga ka di asaanen nga agbaliw ti desisyon mo. Paula, kaya't kumata makaadal ti anak ta. Isunalaeng ta maamakak. Gaputa mga nuan niya pa'y ti mapasamakan kuana. Apay ngamin aday tati panunutam. Mabalintamat nga ipan iti ayan tinatalagad apagyanan ni Alea. Anya ti amom, amangan no nabaligin to iti panagbiag ni Alea, nga uray no kasjay asaan a makakita. Panunutak pa'y anaimbag dahito ang nagsaritaan ta. Diyak lakit di kayat nga agbabawi akto iti udi na, no bilang tamaya dayo kadata ti anak ta. Kablawan ka, Alea. Nakaturpos kan iti high school. Thank you, Jade. Anya ka diti linaon ti sagot mo kanyak. Nagdagsan man. Lukatam to langan iji balayo. Iti kasta, maamwam no anya ti linaon day ta regalo. Uray da kami ka ni dadim, iha. At damot sagot mi kan ka. Thank you, Mami. Sana na nakaumay ni Daddy. Gaputa busy mat iti trabaho na. Ado nga min dagiti iliplupas na a report ijay radio station na pagtrabahuan na. Iso asaanen na nakaumay. Ang kunana arumwar tayo, apaman amalpas ti trabaho na. Hello, Paula. Herman, sa dino ti ayan mo? Itay pa'y nga urayan da ka ni Alea. Umaya ko dita restaurant. Ano pa'y nga mintin lepas ko at trabaho dito opisina. Kartingam nga ron ti umay dito matuukan kami na mangururay kan ka. Unay kalakit din aya. Sige. Paumaya kon. Urayan dak dita. Kunaklakit din no saan kayo ang makaumay, Daddy.
Itay da kayo pa'y nga urayan. Pasensya kayo no nabayagan na kasimbang pat. Ano pa yung kami ti trabaho? Alakit din mangantay mo na. Celebrate tayo ti panagpurpos mo iti high school, iha. Huwag kaya. At ti sagot mi ka ni mama. Lukata, iti kasta, maamwam anya ti linaon ti regalo. Sapay la ko ma, tamagustuam ti sagot ni Kanka, Alea. Sige, Mami. Lukatak ti regalo yun. Wow! Kabarbaro a cellphone? Wen, iha. Dahit at ti sagot mi ka ni mama. Iti kasta, adda aramate mo iti panagadal mo iti kolehiyo. No kasta, palubusan da kun nga agenrol iti universidad, Daddy. Wen, basta saya atem ti panagadal mo. Iti kasta, maadaan kanto iti napintas ang masakbayan. Kumusta ti panag-apply mo iti scholarship? Sani, anak ko? Good news nanang. Naawatak iti scholarship. Awanan ti parikot tayo iti panagadal ko iti kolehiyo. Ay nagsaya atin no kasta. Makaadal ka matlaangan iti kolehiyo. Awanan ti parikot tayo, anak ko. Uread dan scholarship ko. Agtrabaho aklata no kas dyan awan eskwela minanang. Iti kasta. Adalat ta allowance ko. Sikalat ti makaam mo, anak ko. Tinapatag, ag-concentrate ka iti panagadal mo. No kasta, umadayo kan dito'y lugar tayo, Aliyah. Saan kanton ang makadwa? When Jade, iti ngamin sa baling nga universidad ti pagadalak. Saan ka nga agdanag? Friend ka mat iti Facebook? O di agchat ta no kas dyan nga awan klase ta? Dumalat tami, nagkadkadwa ta iti personal, BFF. Ngam, naragsakak para kan ka. Gaputan na sulbaran ti parikot mo, no sa dino at talaga ti universidad a pagadalam. Naimbag nga ron tay manugot ni Daddy iti kayat ko a pagadalan. Saan nalata maliklikan ti panagdanag na? Siyempre, si kati kakaiso na nga anak dak ni Mamim. Iso at talaga nga overprotective dakan ka. Pagsaya atam laang ti pampanunutan da, BFF. Herman, saan ka di asumrak ita iti trabaho? Aldawan. Saan? Gapot ako yugon kayo ka ni Alea amapan iti universidad. Agyaman ak unay, tanagbaliw ti kapanunutam maipapan iti panagadal ni Alea. Kunaklakit din, no saan nga agbaliw ti desisyon mo. Pampanunutek lang amin ti masakbayan ti anak ta. Kaya't kumat ang makaadal, nga uray no saan ang makakita. Isu nga imanugot ako iti kayat na. Mamati ak akabailan ni Alea ti makaadal. Imalakan ka ti anak ta. Nalaing kan honor student. Basta itultuloy tamet ti magsuportakan kwa na. Makalpas tumet laeng iti panagadal na. Dito'y kading apartment ti pagdagusa, kabayatan ti panagadal ko, Mami, Daddy. Wed, iha. Mangtangdan kami iti mangkadwaken ka iti makalawas. Iti kasta, maisurunaken ka dagiti nasken nga aramidem ditoy. Ken maikabisadom dagiti paset ti pagyanam. Kalpasan ti makalawas, agsublimet laeng ijay lugar tayo. Nubilang tanda ka sa pulam, awagan na kami adagos, iha. Iti kasta, maipay adagos, noon yaman dayta. When Daddy, ket agyaman akmanan kada kayo. Gapot ta pinalubusan dak nga agadal iti kolehyo. Kas iti kanayon ko nga ibilbilin kan ka. Agadal ka na imbag. Iti kasta, maaddaan kan tumat
itinapintas ang masakbayan. At tuyot ti balon mo ang mapan iti pagadalan. Sana'y anak ko. Agyam anak nanang. Sana ko namangan iti pamigat diti balay. Gaputa maladaw ako niti pagadalan. Sapay first day of classmate ah. Ibusam nga ro dayta impabalon ko ken ka ah. Ay, ado ti saan amang mangan. Iso di mo ko masayangan ti impabalon ko. Un ka di. Unay kayo na ya. Kasla klaubing abasit iti panang palpalagit nyo kanya. Ay na, ibagbagak laang anak ko. Ala, agiddan tan arumwar. Tama pa anak matan iti apartment apag trabahwak. Sige nanang. Intay nga rodan. Itay pa'y anadlaw ko akasla da pampanunutam, Herman. Apay, adda ka di parikot mo iti trabaho? Pampanunutak ti anak ta. Nakastrak nga ta iti pagadalan. Nasaya at nga ta ti trato kan kuana dagiti profesor na. Awagan ta ni Alea inton rabii. Iti kasta, maamuan ta no kumusta ti umuna nga aldaw na iti klase. No kumata makakita ti anak ta. Kaya't kukuma nga agbalintong abogado. Isukuma ti mangtungpal iti arapaap kukumaidi. Kasjay mati kasasaan na. Isu nga imposible ang matungpal na ti kaya't ko para kan kuana. Oray no saan na makakita ti anak ta. Nasken nga agbalintalat ta a proud ken kuana. Gapot aramiden namut amin ti kabailan na. Tapno makaadal. Nalpasan ti umuna nga aldaw ti klase. Orayak langan ti mangsukon kanyak. Iti kasta, makaawid ak mata ni ja apartment. Nalakalang mata masursurot ti agpapan ken agawid. Gapot amo mat dagiti tricycle ti apartment apag dagdagusak. Hi, miss. Siyak ni Sunny. Agpadatamot lang nga education student. Isu na lang. Ta English ti major ko. Syakmat ni Alea. Special needs education ti major ko. Nice meeting you, Sunny. Nice meeting you to, Alea. Ay, mabalin ti makigayam? Uwan awan parikot iti dayta, Sunny. Maragsakan nakmat. Takayat nakngagbalin na gayem mo. Nga oray sa anak makakita. Anya ti kunam sanay anak ko. Kaadalam ti may sa abulsag nga agdagdagos iti apartment apag papaaya kas caretaker. Una nang. Isumot lagayam nga mamuna kayo. Ta itigayam apartment apag papaayan nyo ti pagdagdagusan na. Ay way nanakaw. Idi damaw. Ada kadwa na amang bambantay kan kuana. Ngam kalpasan ti makalawas. Pimanaw matlaang ti kadwa na. Gaputa alistaw ang nakabisado na ti apartment. Imbaga, taalisto na sursuro na nanang. Kanuray ti klase. Nalaing ni Alea. Siya kakanayin ti mga alalay kan kuha na. Nukas jay, nga da kasapulan na ang material. Para iti discussion mi. Ada nga minagiti subjects nga kaklase kami. Nga uray no agduma kami iti major. Ala ay kat makigayim kalatakan ko na. Iti kasta, saan mat ama homesick? Nukas jay nga awan kasarsarita na. Itay ka pa igayam nga da dito'y classroom, Alea. Nagsapa ka mo ta simrekan? Wan, Sunny. Talaga nasapa ka simrag. Gaputa kayat ko ang makasarita ti maysa nga instructor tayo iti maysa subject. Ada nga min parikot ko. Ah, apay, anyat parikot mo. No, okay lang kan ka. Ibagam no anya data. Tabarang ada maitulong ko. Anya ti parikot ni Alea. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas na pauwan. Panagporsihi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para it radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika,
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Paula ti asawa na maipapan iti panagadal ti anak da. Kat dita, nagbaliw ti kapanunutan ni Herman. Iti sabalya bangir, maragsakan mat daminda kan sani. Gaputan addaan ni sani iti scholarship para iti panagadal na iti kolehyo. Iti mat universidad, nagamam mo da alaya kan sani. Dagos ang nagbalindaan na singad nga gayam. Iti may sangal daw, nasapa asimrek ni Alaya iti universidad. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasapa ka matasim rek Alaya. Dua tapay la dito'y classroom. Wan sani, kayat ko ngamin ang makasarita ti maysa a professor tayo. Sakbay amang rugi ti klase. Ay, apay. Anya ka diti bagam iti profesor. Ada ngamin parikot ko. May papan iti reading material nga inted na. Saan nga accessible? Kasano day ta? Saan ang mabasa ti laptop ko dagiti adda ijay? Gaputan nagadumat nga mina picture nakakabil. Iso asa anak naka-review idi rabii. Day talaga am ti parekot mo. Apay nga ro dadi mo yung baga kanyak idirabi. Iti kasta, natulungan ka. In message na kumaa. Ada ka di cellphone mo? Isuro ka, no kasano nga aramidan. Tapno, ma-convert mo iti text dagiti picture. Nga da iti reading material nga adakan ka. Talagang matanagswerte ka ni Sani Alaya. Agasem, isupay tinang tulong kan ka amang urnos ka dagiti reading materials mo. Tapno maka-review ka. Wen abi, marigatan nak ngamin ang mga access iti lessons tayo. No saan nga accessible. Naimbaglaangan ta tinulungan nak ni Sani. Amom, no siyak ti adda iti sitwasyon mo. Sana kun nga agadal. Amom no apay. Gapo ta saan ka makakita. Kan, tapno ibagakan ka, saan ka ang maibagay iti dayto nga universidad. Ta saan ka kat nga roda makakita. Kan, tapno ibagakan ka, saan ka ang maibagay iti dayto nga universidad. Ta saan ka kat nga roda makakita. Kan sigurado ang masayang laang ti baybayadan dagiti dadakkel mo at tuition fee. Gaputa amangan no saan mo tumutla ang maikonsentrate ti panagadal mo. Kan, amangan no saan kan tumutla ang makagraduate. Uray no sa anak ang makakita. Adumat dagiti pamuspusan tapno makaadalak abi. Isu adi mo kumamat ibaga amasayang dagiti baybayadan dagiti dadakkel ko. Gaputagis eskwela akmat anaimbag. Nagag ko dagiti imbagbagam ka ni Alaya itay abi. Una yan ang nagalas ti ugalim. Apay, Sani, isakit mo day jay abulsak. Di mo ko naan a-crush mo day jay nga Alaya. Hello? Saan kayong agbagay anya? Anya crush nga ibagbagam. Gayam ko lang ni Alaya. Iso may saksakit ko. Naimbag pa ni Alaya. Tauray kas jay. Asaan ang makakita? Nasayati ka babalid na. Ngam si kamitan. Makakita kang agpaiso. Normal ka. Ngam nagalasti ka babalin mo. Anya? Padasa mapagsasawan itag kakadakas ni Alaya. Jak agdwa-dwa. Amang ipag-guidance kan ka. Ibagak amin ang madi nga aramid mo dito'y pagadalan. Ket no maamuan ti school admin, ti kinabulim. Sigurado, masuspinde ka. Alaya, balasang ko.
Sakbay nga agawi dak, nang luto ak iti merienda. Umay ka tag merienda tabiit. Sige laang na naminda. Awan ganas kong agmerienda. Da kayo laangan. Anya ka diti parikot mo. Kan api akas laawan gaganay gayam. Nasakit lang amin dagiti imbagbaga kanyak ti may sa akadalak, nana. Kinunana asaan ko kano abagay ti sumrak iti universidad. Gaputa sigurado asa anak tumatla makaadal. Sayang laeng kano dagiti ibaybayad at tuition fee dagiti dadakkel ko. Di ka kumamaupupay ka dagiti panagsasaw ti daduma. Ngamin, ate mo dagiti makakita. Gaputa si ka, talagang agpurpursigi ka nga agadal. Ay ngam dagiti daduma, day talag bisbisyo ti aramiden da. Ay na, balasang ko, imbes a maupay ka, ipakitam kit di akabaulam balasang ko. Ipakitam iti day di akadalam, asaan at ipakapilawam ti agbalin at tubang, tapno matungpal mo dagiti arapaap mo iti biyag. Ay na, nagadumot din dagiti trabaho kita. Ano dagiti report anaskan nga ilapas ko. Kalpasad na, anda pa'y programa ka dya station inton rabii. Nangag ko itay ti panagsaom iti may sa a news program. Nagado dagiti komentaryo maipapan ka dagiti mapaspasamak dito lugar tayo. Hanggang tanangam kuma ti panagsasaom iti radyo. Amangan mo't no delikado ka. Tapay kumamat a delikado. Kinapunulaeng dagiti ibagbagak, Paula. Kan ba isa? Anda tayo iti sistema a demokrasya. Isu anawayaak ang mga ramid iti dayta. Sana bale, tamok mo ti limitasyon ko. Hanggang nasken lata ti panaganad mo. Gaputa di tay amuno anya ti kapanunutan dagiti mabatbatikos mo. Narigaten, amangan anya pay ti aramidan daken ka. Di kagdanag. Gaputa agan anadak. Para kada kayo iti anak ta. Hello? Hello, Aliyah? Ni Jade daytoy. Kumusta kan? Jade! Nasayat mo ta nakaawag ka. Kumusta kan? Kastoy, stress ako. Gapo ka dagiti nagado a requirements na ipapaarami dagiti teachers. Si Kangay, kumusta kan? Nasayat aklat tamat. Busy ak itang agrib-review para iti final exam. Anya ngay, amo ka din dagiti dadakkel mo, ti panang bulbulikan ka, ti may sa akaadalam? Ay na, no asidagak lang ata dita. Ang mga no impungot-pungot kon, day di bruha. Saan pa'y? Diyak pa'y inistorya kadakwada ti may papan ka ni Abi. Gaputa sigurado nga umayda dito eh. Kat i-report da iti school admin ti mapaspasamak. Saan ka nga agdanag? Gaputa ka ba ulak pa'y mat ti aramidan kanyak ni Abi, friend? Nakapasyar kayong mat dito'y apartment, Ma'am Paula. Sir Herman. Wen, Minda. Gaputa bisitaan mi ni Alea. Simangpat ka din ti anak mi manipod ije pagadalan. Saan pa'y, sir? Agid dandan to kanisanay nga anak ko asumangpat dito'y apartment. Ang mga numadama pa'y lang ti panag-exam da. Agyaman kami unay iti kinasaya at yung nga agina iti anak mi, Minda. Nangruna kanisani. Sigun iti anak mi, kanayon kanu atultulungan na iti panag-review na. Uwan, mama. Ay, talaga anasingad da sani kan Alea. Nga agayag. Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti exam tayo. Makabannog mo ti ag-exam. Nga oray dwala ang a minor subject. Nagrigat latta. Ay, wan nga rod. Nangruna kat nagado dagiti isipart. Ay, kumusta ang iti field study?
Nasayat mat. Asidagan amalpas ko ti portfolio a requirement. Naibaglaangan. Ta-modified dagiti episode nga inaramid ti department head. Iso asanak unay anarigatan. Oh, adda kayo matgayam dito waiting area, Sunny, Alea. Eh? Nagalisto maten analpasyo ti exam? Siguro, adda answer key nga inusar mo iti exam anya, Alea. Weno saan, ang mga no chat GPT dagiti answer mo iti essay. Iso nga alisto, analpas ka. Apay kumamat nga ag-chat GPT ak iti exam, Abi. Kat no nakasango pa'y kanyak ti instructor tayo, kabayatan ti panag-exam ko iti computer. Iso ajak maarami ti ibagbagam. No kasta nga rod. Ang mga no insurukan ka ti instructor tayo dagiti answer iti exam. Gaputa masyan kan ka. Tabulsak kakat nga rod. Da kaming tupay ang makakita. Kat nabayagan kami ang nag-exam. Sikan tulakit din abulsak. Umay kan Alaya. Pumanaw tan ditoy. Nasaya at mutta nakasangput kan, Alea, iha. Pasensya kan, no saan mi nga imbagbagakan ni Dadim, tiyo umay mi dito'y apartment mo. Kaya't da ka ngamin, asorpresaan. Kasta nga agpayso, iha. Ang apay akas lang naliday ka. Anya ka diti parikot mo. Apay, adda ka din napasamak ijay pagadalan? Ibagam, iti kasta, matulungan da ka. Awan, Mami, Daddy. Mabitlang tagsukatak. Kalpasan na, mangantayon. Mapanak pa'y laang iti saled ko. Sani Barok, mabalin ka di akasarita da ka, may papan ka ni Alea. Sige man. Anya ka diti pagsaritaan tayo. Maipapankan ko na. Barok, manipod first year college kayo kani Alaya. Agayem kayo, saan ka di? Uwan, sir. Nukas na nga rod. Amom, dagiti mapaspasama kan kwa na iti pagadalan. Ah, Pangaasim Barok. Ibagam ko man no anya ti kasasaad ti anak mi ije pagadalan. Madanagan kami ngamin may papankan ko na. Gaputaka na yun maten analiday. sige man, sir. Dungog kayo. Ibagak kada kayo. No anya talaga ti mapaspasamak ka ni Alaya. Agsasarita mo't na Madam Paula, Sir Herman Kansanay. Anya nga taaya ti pagsasaritaan da. Kasla na patag ah. Nanaminda, adda ka di pa'y namami kan Daddy. Jack ngamin idamangag iti siled ko. Ewan, balasang ko. Madama ti panagsasarita da kadasa ni Ijerwar. Ha? Anya ti pagsasaritaan da, Nana? Jaka mo ah. Maamuan tanto, apaman amalpas da nga agsarita. Naamuan da nga tanti may papan iti napasamak kanyak iti universidad. Sigurado nga agungat ni Daddy. No bilang tamaamuan na tipudno. Saan ang mabalinday to'y, Paula? Amuda lang nga ruden ti kasasaad ti anak ta. Hanggang maiturad da pa'y lang nga ibuli. Herman, agkalma ka kumalaeng. Saan ang makatulong dayta a panagpungtot mo? Tanya nga ro ti kayat mo nga aramidak. Baybay aklat ta, nakas jay ti aramiden da iti anak ta. Itamat lang, mapantay ti universidad. Naska na maamuan ti pagadalan, ti aramiden da ijay nga estudyante. Sige, kadwaan ka amapan ije universidad. Ang pangaasim, agkalma ka kuma. Saan na makatulong ti panagpungtot mo? Maawatan ka, tauray siyak. Masaksak tanak mo't itinaamuhak. Pasensyangan. No imbaga kadagiti dadakkel mo ti mapaspasamakan ka iti pagadalan, Alaya. Sapay ko mata di nakagura ah.
Agyaman ako na iti panangisakit mo kanyak, Sani. Talaga na pudno ka agayam. Nagbutay nga pa iti reaksyon ni tatang mo. Kas jay gayam na makaungit. Talaga akas dyan ni Daddy no may papan kanyak. Talaga nga overprotective. Imbag nga ron, tapi nalubusan nak nga agiskwela iti universidad nga adayo iti lugar mi. Nagasat ka unay, Alea. Gaputan na si Singpet dagiti dadakkel mo. Talaga nga ipapaayda amin a suportakan ka. Tapno makaadal ka laang. Day talaunay ti pagyamyamanak iti Diyos. Gaputa uray no sa anak ka makakita. Impaayan nakmat iti nasingpat anagan na. Herman, addatan diti opisina ti Student Affairs Office. Urayon talangan ti maysa a faculty member nga umasidag kadata. Masapol ang maamuan ti pagadalan, tinapasama kiti anak ta. Iti kasta, saanan ang maulit ti inaramid day nga estudyante kani Alaya. Naimbag nga orasyo, Mr. and Mrs. Montano. Siyak ni Mrs. Gamboa, ti Dean ti Student Affairs Office. Anya ka diti may pa iti opisina mi kada kayo. Mrs. Gamboa, siya ti ama ti may nga estudyante, visually impaired. Imay kami dito opisina yo. Gaputa kayat mi nga ipakaamo kada kayo. Amay sa kadagiti estudyante dito universidad, timang bulbuli iti anak ko. Anya? Ama, sino day ta nga estudyante, sir? Saan mi nga abmo ti may papan iti day ta abanag? Ibagayo ko maadagos no asino man day ta. Iti kasta, maaksyonan adagos ti universidad ti bullying a mapaspasamak iti anak yo. Imbag na nakita ka dito ruwar ti pagadalan, Alea. Mabalin ka din, nagsarita ta? Mabalin mat, Abi. Anya ka diti bagam. Sorry ka dagiti inararamid ko. Pasensya ka lakuman. Promise, jakon ulitan dagiti inararamid ko kan ka. Awanan kanyak dayjay, Abi. Sapay la kuma. Tapod no ti kinasayat nga ipakpakitam. Uwan, Alea. Promise. Talaga abaliwa kon ti madi nga aramid ko. Mabalin ka di abuludak biit ti laptop mo? Masapol ko lang amin nga i-encode dagiti episode asaan ko pa'y analpas iti field study. Isublik matlatagos kan ka. Apaman amalpas ko ti aganser ka dagiti episodes. Nadadangal namin ti laptop ko. O sige, mabit lang nga ron. Taidapag ti screen reader na. Iti kasta, mausar mo na saya at ti laptop ko. Anya, impabulod mo ko ni Abi ti laptop mo, Alea? Wan Sani, nadadaal ka nung amin ti laptop na. Iso nga impabulod ko pa ilaan ti laptop ko. Amom, nagkid daw kanyak iti pamakawan ni Abi. Kinuna nang agbalbaliw ka nun. Sapay ko mga ron, tapod na ti pa nagbalbaliw na. O, anya nga mapanta ka din agpaprint iti portfolio? O sige, mabit lang nga ron I-check ko lang no kompleto dagiti episodes a naka-encode iti laptop ko. O sige. Sani, apa yan? Saan matan nga agon iti laptop ko? Nadadaal sa matan ti screen reader na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan.
Iti napalabas, nakunan ni Abi kan ni Alea, asaan ami ay bagay daytoy iti universidad. Gaputa may sa abulsek. Nasakitan ni Alea iti panagsasao ni Abi. Ngam di nalatan ingkas kaso daytoy. Naamuan nga rod da Paula kan Herman ti mapaspasama kan ni Alea. Isu adagos anapanda iti Students Affairs Office. Iti may sangal daw, agparikot ni Alea. Gaputa adda napasamak iti laptop na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sapay ko mga rod tapod no nagitim pakpakita na kang kakinasaya at ni Abi. Alaya, iti kasta, awanan ti parikot. Sapay ko mga rod, Sani. Nang nagbit matan ti panang bulod na iti laptop ko. Insubli na matadagos. Makigiddan ka din kanya kamapan agpaprint iti portfolio. Iti kasta, maipasamatan, tapno awanan ti pampanunutan. Wen mabit lang nga rod. Ta i-check ko dagiti importante a files ko. Sani, apay ngay. Saan matan nga agun iti laptop ko? Ne? Nadadangil sa matan ti screen reader na. Apay ngay, saan ka di nga inidip mo itay ti screen reader na? Sakbay nga impabulod mo ko ni Abi? Wan, ngam aga automatic nga agsubli day jay no lukatakman ng ti laptop ko. Kanya? Sige, iyag mo. Siya kung ti makita. Manipod diti ayan ko. Makitak no kasano ti panagdanag ni Alea. Gaputa saanen nga aguni ti laptop na. Sigurado asaanen ang makaipasang iti portfolio na. Gaputa delete ko kat nga rod amin dagiti files na iti field study. Saan laday ta? Saan pa yan nga agsaw ti screen reader na? Gaputa uninstall ko kat nga rod. Kasta ti magganap ti kasjay a tao. Ha? Jak lakit di tulok. Ngagnanayon nga agkayam da kan ni Sani. Rumbang lang asyak tagbalin agayam ni Sani. Gaputawan mat nga rod ti magganap na. Iti dayjay nga Alea. Awanan, Sani. Saan ako na makapagpasa iti portfolio? Gaputan na delete amin dagiti files ko iti laptop. Unay matan ni Abi. Kunak no pudno ti panagkidaw na kanyak iti pamakawan. Tagayam. Adama di a plano na. Tapno lang saan ko may pasa ti portfolio. Husto na, Alea. Di ka nagsangit. Awan maitulong ti panagsangit mo. Un kayam. Ada ka di backup files mo iti hard drive mo? Ken uray ti installer ti screen reader para iti laptop mo. Uwan gayam. Ada pa'y gayam hard drive ko dito'y bag ko. Naimbaglaangan. Tanaikabil ko pa'y dagiti files ko dito'y. Irwar mo nga Roden. Tulungan ka. Kalpasan ang maurnos ti parikot mo iti laptop. Mapantan iti student affairs. Ipakaamuta ti inaramid ni Abi. Imbag, tadi mo impakat ti kinakomentaristam. Idi nakasangom ti Dean of Students Affairs Office iti pagadalan. Kunaklakit din no makaungat ka itay. Naamiris ko ngamin. Nga awan mat maganab ko no agungetak. Nasaysaya at paikid di ta kinasaritak ida iti nasayaat. Iti kasta, maaksyonan damat ti parikot, maipapan iti mapaspasamak iti anak ta. Naimbaglangan, tamo ni Alea ti aramidan na. Sigunit istorya ni Sani, sipod pa'y ka no first year college da. Kas giant ti trato day dyan nga estudyante nga agnagan iti Abi ken ni Alea. Iswaos tulaan ti desisyon ta. Apalubusan ta ni Alea iti adayo.
Gaputa na sursuro na asang wan ti parikot. Nga uray no awan ta naganak na iti sibay na. Kat gapo iti dayta, mamati akabaalan nan tumat asang wan dagiti karit iti biyag. No bilang tamay santon a profesional. Apay ka di a pinayabandak dito opisina nyo, Mrs. Gamboa. Kan, apay nga da dito'y dasani kan Alea? Pinayaban da ka ditoy. Gapo ta in-report da ka dasani kan Aliyah. Hundo ka di binulod mo ti laptop ni Aliyah. Kat in-delete mo dagiti important files na iti field study. Ha? Kwa? Ay saan, ma'am? Apay kumamat nga ramidak ti kasta. Unay kamatan, Alea? Agpabasol kalatan nga awan mo't ebidensyam? Gaputa si kalaang tinangbulod iti laptop ko, Abi. Kasano ko mga rod madilit dagiti files ko ijay. Ken uray ti screen reader ko. Nai-uninstall. Saan lang ani Aliyah tinangi-report kan ka? Uray dagiti daduma kaklasem, anapadasan damet, abinulim. Kat gapo iti dayta ngay naramid mo. Dakal ti posibilidad na kick out ka dito'y universidad. Pagsaritaan pa'y dayta ti admin. Iso nga urayam, apaayabanda ka manen, Abi. Saan kumusta mo't ngay ni Aliyah? Saan ka din, namalmalday? Saan mo tananang? Iso na lang. Tadandani saan na nakaipasa iti portfolio na. Gaputa indilit amin ni Abi akaadalan may dagiti files na iti laptop na. Ay, imbaglaangan na. Tada backup files na iti hard drive na. Ay anyan anaglo kumutanday ta akaadalan niyaw. Apay akas jay launay tigura na kandi Aliyah. Nalabit nga umapapal nanang. Gaputa napintas kat nga ro ti performance ni Aliyah iti academic. Ken adupay ati gagayem na. Idinto ta iso. Ket awan unay tinasinged agagayem na. Gaputa kasjay kat nga ro ti ugali na. Sani, adaman damagakan ka. Anya day tananang? Ada ka di pa naggustom ka ni Aliyah. Ha? Anya la di tamo ti damdamagan yung nanak. Inak man lang ni ije kusina. Siya kon ti agluto iti kanan tayo. Aliyah, kumusta kan? Pasensya kan no itala ang anasahok ti agpasyar diti pagdagdagusam. Nasaya taklat tamat, Jade. Maragsakan naklaunay ta nakapasyar ka. Kailiw ka una yan na makabanding. Uray sakmat makumikumak ngamin para iti umadanin a graduation. No kayat mo? Rumarta. Ipasyar nakman mo't iti coffee shop ditoy. Sige Mabit lang nga ron tagsukatak. Kalpasan na. Mapantay iti coffee shop akanayon apapapanak. Tunggal stress ak iti pagadalan. Kita tiladawan nga send ni Jade iti messenger ko, Herman. Agkadwada itakan ni Aliyah iti may sa a coffee shop. Kitak man. Nakaragragsak ti anak ta. Manlaw at talaga akailiw na tigayem na. Wen garod. Kasla kaano laeng idiada ni Aliyah iti umuna atukad ti kolehiyo. Ita, umadanin ti panagturpos na. Agyaman ak unay kan ka, Paula. Gaputa sa anak asinardangan ak inumbinser ide. Maipapan iti panagadal ti anak ta iti adayo nga universidad. Maamakak lang amin ide. Gaputa ipagarup ko nga amangan o adadakas ang mapasamak kan kuana. Mamati ak ngamin iti kabailan ti anak ta. Hamangan pa'y nga rod na agturpos to akum laude. Gaputa nagngangatomot dagiti grades na. Nagsaya atan hukasta. Hanggang uray no saan akum laude ni Aliyah. Proud aklatakan kuana. Gapo iti panagpursigina, iti panagadal na. Nga uray no saan ang makakita.
Kasta gayam tinaramid ti agnagan iti abikan ka? Idi binulod na ti laptop mo, friend? When friend, naimpag nga ron. Tanay kabil ko amin a files ko iti hard drive ko. Isoan na ipas ko latta ti portfolio para iti field study. Kat, kumusta mo't itakan ka dayjay nga abi? Ibulbuli na kakadilat ta? Saan ba tan? Gaputan na yung report men iti din tinapasamak. Sapay ko mga ron, tagbaliwan ni Abi. Ay na, friend. Iti kasta akababalin dayjay akaadalan nyo. Saanan nga agbaliw dayjay? Agnanayo nan abuli. Iso ano bilang tamakigayam manan kan ka, di mon pampansinan. Gaputa ang mga noan yan tumanan ti aramidan na kan ka. Apay ka di kayat nakamakasirita, Jade. Ada ka din na patig nga ibagan? Kaya't ko lang ti agyaman kan ka, iti kinasayaat mo iti best friend ko, Sunny. Saan asin sina na problema tinapasara na dito ang lugar? Naawan ka la siguro. Amano na depress ni Aliyah. Nasayata tao ni Alea. Saan nga umdas ti kinabulsak na? Tapno lang saan ko ang magustuhan na gayem. Uray sana makakita. Adumat dagiti na itultulong na kanyak iti academic. Talaga na singpot ni Aliyah. Aramidan na ti amin na kabaulan na, tapno makatulong iti sa bali. Iso asaan na a-deserve ti kasdyan na pasaran na, manipod iti dayjay nga abi. Kumusta ka, Aliyah? Nadamag ko iti instructor yo analpasyo kanon ti thesis yo. Nasaya ataklat tamat, madam. Awanan ti parikot ko kadagiti requirements. Kastamot ten ti thesis ko. Graduation lang ang ti urayan. Amom, dayawon ka iti panagpursigim iti panagadal mo. Impakitam kadagiti padam nga adda pakapilawan na. Posible ang mabalinda nga agbaligi kadagiti arapahap da iti biyag. Sika ti maysa a pagtuladan da, Aliyah. Agyaman ak unay, madam. Gaputas si pupuso ti panangawat yo kanyak. Iti daytoy nga universidad. Sandak nga inupay, gapulaang iti kasasaad ko. Nakasagana ti universidad amang isuro kadagiti kasken ka. Kastamot as isasagana kami amang ipaay iti oportunidad para kada kayo. Isa ano bilang dakayat munto ti mangisuro ditoy. Padasam ti agaplay. Saan kami nga agduado a kabailam ti mangisuro kadagiti estudyante. We are here to help you, Aliyah. Rumarakbit na nang. Agpakpakuyog namin ni Alaya. Mapan kami iti registral office. Saan ka nung amin nakampante? Noadan tinagan na kadagiti ag-graduate. Sige lang, anak ko. Kalpasan ti pagnayo iti pagadalan. Agdiretso kayon dito'y balay. Dito'yin amangan ni Alea. Sige nga ron, nanang. Ay na, sigurado ang magustuhan ni Alea ti luto yo. Nagluto ak ngamen iti paborito yo asidaan. Iso nga awisam to dito'y tiga yemaw. Kung naktumot ngamin kan ka, Alea. At datilistan, tinagan mong agturpos itaatawan. Iso congrats ha. Congrats matkan ka, Sunny. Ay na, makaturpostan iti kolehyo. Ay, nagbungamot langan ti ado a sakripisyo ta. Itisan nga agbayag. Makatulong tan tumutan kadagiti dadakkel ta. Wan nga rod. Iso nga apaman ang makapasak iti board exam. Mangsapo lang adagos iti trabaho. Tapno makaurnungak matan para iti masakbayak. Kan, adan tumat iyawat ko kadamami kan daddy. Aywan gayam. Mabalin ka diya kadwanak iti office ti Dean of the College of Law. Ha? Anyat aramido mi jay? Adala ngamin kayat ko adamagan ka ni attorney. Di ka agdanag. Mabiit lang. Kalpasan na. Mapantanton, ijabalayo. Congratulations, Aliyah, iha. Kamaudyanan na. Nakaturpos kan iti kolehyo. Proud kami unay kan ka, iha. Saan la aday ta?
Cum laude ka pa'y. Apay adi mo imbagbaga kada kami kanidadim. Akum laude kagayam. Gaputa kayat kayo sorpresaan, Mami. Daddy, agyaman ak unay iti suportayo kanya. Anya pa'y lang nga ron ti ururayin tayo. Agawid tayo na ije balay. At da pagsasangwan tayo para iti baligim, iha. Ita, tanalpasan ti graduation. Adya ti plano, sani. Agtay ka kadagos iti board exam, nanang. Sapay ko mga ruta makapasaak. Iti kasta, maadaan na kadagos iti trabaho. Ay, kabaulam day tadak ko. Basta lakit di agribyo ka anaimbag. Say-saya atak ka talaga ti agreview, nanang. Inspirado to'y anak ko naman. Inspirado? Oh, asino ti inspirasyon mo? Ni Kadi Alea? Una nang, ni Alea ti inspirasyon ko. Oh, anya ngay alaya. Adda ka din resulta ti board exam? Wan, Daddy, iso na lang tadyak kaya talokatan ti computer ko. Gaputa, amangan nga no sa anak ang nakapasa. Hanggang kasanon, no addagayam nagan mo iti resulta ti board. No bilang tasaan ka makapasa, o di agritay ka. Suportaran da kanto matlaeng. Da kami laangan ti mangkita, iha. Iti kasta, saan ka nga agdandanag? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Deya Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impakaam mo dasani kan alaya tinapasamak, iti Students Affairs Office. Kat dita, pinayabanda ni Abi, kat kinasarita ni Mrs. Gamboa. Naglabas ti bulan, kat nagturpos dasani kan alaya. Nagtake daadagos iti board exam, kat magagaran dagiti naganak ni alaya, ang makaammo iti resulta. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas na pauluhan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Bilang tasaan ka makapasa iti board exam mo, di agritay ka manan inton sumaruno pa nag-exam, iha. Suportaran da ka kani mamim. Pudno dayta, iha. No kayat mo, da kami ti mangkita iti resulta. Tapno saan ka nga agdandanag? Mami, Di ka agdanag. Saan da ka nga ungtan, no bilang tasaan ka makapasa. Isuada kami lang ang timang kita, iti resulta, iha. pudno ka di dahitoy, Mami, Daddy, nakapasaak iti board exam? Wan, iha. Puno tinaamwam. Talaga nakapasa ka iti board exam. Kung nagtumat ngamin kan ka, iha. Think positive. Ita, may sakan a licensed professional teacher. Diyak ka mo ti sawag, Mami, Daddy, kasladyak pa'y lamamati ang nakapasaak iti board exam. Kasano nga ita, iha? Sa dino ti pangisurwam apagadalan. Padasag ti agaplay iti maysa nga SPED center, Daddy. Bareng maawat ak ijay. Nanang, itata nakapasa ako iti board exam. Agsapol ako iti trabaho. Kaya't kung tiyagisuro. Sikalat tati makaamaw, anak ko. Kumusta mo't ngay ni Alea?
Nakapasa ka di matlaang. Una nang. Madamamot ang agsapsapol iti trabaho na. Maragsakan na para kada kayo ka ni Alea, anak ko. Agpada kayo na nabaligi iti biyag. Agyaman ak una iti sagot mo kanyak abag, Aliyah, friend. Magusto ak launa iti regalom. Ni mami tinagpili iti dayta abag. Ngam siyak tinang bayad. Talaga nga inyurnungak dayta para ken ka, friend. Ay na, you're so sweet na talaga, my friend. Iso a love na love ka. Uray siyak mat, friend. Love na love ka mat. Thank you for being my best friend. Sapay ko ma, tawan to ti agbaliw. Nga oray no agpadat anton a professional. Apay ko mamot nga agbaliwak ngay. Awan mo ti maipanakkel ko. Ken uray anyapay ti maragpat ko iti biyag. Si Kantolata ti best friend ko, Aliyah. Ada kamot gayam dito'y salas, Herman. Awan ka diti sarak mo ita ijay radio station? Awan, tanaglibak pailaan iti trabaho. Gaputa kayat kayo amakadwa iti anak ta. Manipod dito ayanta. Nalawag ang makita ta ni Alea. Bising agar aramid iti report. Hun nga rod, bisi launay iti trabaho na. Dandanid di pa yan rumwar ang makipulapol kadag iti gagayim na. Nagasat ta iti anak akas ken ni Alea. Gaputa nagagat ken nasayaat ti panagpuspuso na. Talaga nga aramiden na ti amin tapno matulungan na dagiti estudyante na. Hello, Mrs. Gamboa. Nakaawag kayo, mat. Ma'am Aliyah, kumusta kan? Nasayatak latamat, madam. Makumiko iti trabaho. Kas speed teacher dito'y lugar mi. Nakaawag gaputa kayat naka makasarita diti universidad. Mabalin mo ka diti ag-travel no may ditoy? Wala, madam. Inton bigat matlaang. Agbiyahe ak nga umay dita universidad. Good. Sige, awagan na kadagos no bilang taadakan diti universidad. Iti kasta, masabat ka adagos. Sige, madam. Makabannog tagmalmal na matrabaho. Agdiretso akbit iji palengke sa kagawid. Siyak man langan ti gumatang iti stocks iji balay. Iti kasta, saan na marigatan ni nanan. Adda babayan nakatakder iti ruartigit iti pagadalan. Aglakla ko iti fishbowl. Kanda duma pa merienda. Kas na mailasin ko ti rupa na. Asit ka man. Pambarak ka gumatang itila ko na. Sika ka dingag pay suday taabi. Dandan hindi ka nailasin. Sani? Uwen, siyak da ito eh. Tisigod akaadalan nyo ka ni Leia. Apay ngaglakla ko kaitan. Di mo ka din tuloy tinagadan? Saanan? Gaputan, nasikugan naktisigod akaayan ayat ko. Saan dakmutan a pinagadal dagiti dadakkel ko. Gapu iti nalaos agura da kanyak. Idinaamuan da dagiti madi nga aramid ko iti universidad. So nga ita, kasto iti nagbanaga. Una yan. Kita man ang talaga tibiyag. Damag ko. Kat nakapasa ni Alea iti board exam. Mababainak kadagiti inararamid ko kankwana. No bilang tagsarita kayo. Ibagam kankwana ngagkidkidawak iti pamakawan. Kadagiti nagmamadi nga impakpakita kankwana idi. Mami, Daddy, agbiyahiyak ita. Inawagan nak ngamin ni Dean Gamboa. Kaya't da ka no makasarita iti universidad. Ne, apay ka no iha. Anya ti bagada. Diyan ka mo, Daddy. Maamuak ka no, inton makasangpetak ijay. No kasta. Kuyugan da ka nga rod amapan ijay iha. Iti kasta, saan ka mabannog nga agbas? Uray saanan, Daddy.
Kabailak matiyag biyahe asisyak laang. Mabannog kayo laang. No kasta nga rod. Oh, atoy. Awatem da ito'y akwarta. Tapno da paggatang mo iti balunam nga agbiyahe. Ket apaman na makadanon kay di universidad. Awagan na kami adagos ka ni mami. Okay, Daddy. Nagdalos mo tanda ito'y sigod nga apartment ni Alaya, nanang. Ada ka din kabarbarong agabang dito'y? Saan mo kadipay nga amaw, anak ko? Umay dito'y ni Alea. Gapo ta pinayaban ka no ti maysa nga admin ti universidad. Aya. Awan mo timbagbaghan na kanya. Ay, abang ano nalipatan na ka nga inawagan. Undaw hitayon idi inawagan nak. Tinasayaat ay awagam laangan. Damagam no sa dino abanda ti ayan na. Tas ti kalaangan ti mangsukon kan kuana. Apay adi mo imbagbaga kanyak. Amapan ka iti universidad. No saan pa'y nga imbaga ni nanang? Diyak pa'y naamuan. Pasensya kan, no saan ka naawagan. Agap apurak nga minan apimanaw ita ijabalay. Apay nagtaktak ka pa'y langan ng sukon kanyak, Sani. Narigatan. Ang mga namakasalaw ka pa iti barumbado dito terminal. Ala, intabi iti coffee shop. Di ka na yung napapapanantay di. Di kagdanag. Ilibre ka. Sige kayat ko launay dayta. Nang runa kat ilibre na. Pagyamanan mi unay, gaputapin at gam adagos ti awis ti universidad nga umay ka ditoy, Ma'am Alea. Pakaragsakak unay ti makaumay manan dito'y universidad, ma'am. Kasla kaano lang idi estudyante ak dito'y. Ita, may sa ako na professional. Kat ulit-ulitak ti agyaman kada kayo, iti panang suportayo kanyak. Iso pinaayabanda ka ditoy. Gaputa ka sa pulan ti universidad ti mangisuro iti kurso nga special needs education. Kat gaputa cum laude ka. Kan may saka kadagiti nagtap iti board exam, mamati ti universidad akabailam ti mangisuro, Alea. Pudno ka di daytoy, ma'am. Kayat ti universidad amang isuro ak ditoy. Ang, ma'am, adda amak ko. Amangan no saan ko amaaramid anaimbag ti responsibilidad ti maysa nga instruktor. Gapo iti kasasaad ko. Kasi tinakunak, mamati kami ti kabailam. No bilang tamarigatan ka, ada kami laang dito ya mangigiyakan ka. Basta ibagam laang dagiti concerns mo. Agyaman ak una iti panagtalagyo kanyak, madam. Sige, mangisuro ak nga rod iti kurso nga special needs education. Sani, amom ka di anabayagan amadmadlaw ko kan ka daytoy. Ha? Anya ti madmadlaw yo kanyak, nanang? Nakaragragsak ka. Kanayon ka anakaisam ita, tamakit kitam di Alea. Ibagaman kanyak ti pudnaw anak ka. Adda ka di talaga panagayat mo kan kuana. Tangay, nagulit kayo, nanang. Kat ibagakon ka na kayo tipod na. Nabayagan nga gayata ka ni Alea. Angam, iso na lang tamabainat. Gapo tabak nang da. Idinto tamarigrigat tayo laang. Kung naktupay ka, husto talaga ti atap ko. Mala, ay ka padasam ti agdaton kan kuana. Adaan kayo mutan iti husto nga edad. Anya nga iti amom. Ang mga no adamot pa naggusto na kan ka. Saan kayo ka di nga gungat? No, may sabulsak ti maasawak no bilang, nanang? Taapay kumamot nga agungutak. Iti kabayag ni Alea nga agdagdagos ti apartment. Nakita ak no kasano ti kinasingpat na. Uray no saan na makakita. Amo na ti agbalin nga independent. Isu nga awan nga ro ti rason. Tapno saan ko nga ayunan ti relasyon nyo. No bilang laang anak ko.
Alaya, iha. Mano atawanin ang mga sursuro kay ti universidad. Nakapagmasteral ka maten. Awan ka di pa'y planong ang maki-boyfriend? Saan aday ta maki-boyfriend ti aday ti panunot ko, Daddy? Ang mga numakasapulak to lang iti sakit ti ulok no bilang. Iha, saan nga amin na lalaki kat sakit da iti ulo? Apay ni dadin, nasingpat mo't. Sa anak-anak parikot kan kuana. Kasanungay, numay sa ka dagiti gagayem mo, kahit anda pa naggusto na kan ka, iha. Di mo kadilat ta kayat? Basta lakit di maaklon na ti kasasaad ko. Sige, maki-boyfriend ak, Daddy. Ngam no saan, aklo naglatan nga agbakbakit akong abalasang. Nagadumot ng dagiti ginatgatang mo apasarabo para kanya Aliyah, Sani. Sana all inspired. Saan nga mo ni Alea, gadak dito yung lugar yun. Kaya't kung amin nga isurprise, tigayam mo. Ibagam ka din tipod no amarikrik nam kankwana. Una na. Makamuditan na mapayak. Ti importante, maibagak ti ayat amarikrik na. Ala, umay ka nga rudan. Sumuro takmat amapan iti balayda. Sigurado ang maragsakan dayjay, numaamuan na nga adda ka. Daddy, ada ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Sakbay asumrek kayo iti trabaho. Anya day ta, iha. Ibagam laeng. Daddy, itataumdasan ti ornong ko. Mabalin ko mat siguro man ang ti agadal. Nabayagan na pinampanunot ko day ti abanag, Daddy. Kan talaga ngamin nga arapaap ko day toy. Sipod ubingak. Anya ka di akurso ti alaeng manen, iha. Ibagam laeng. Tanakasagana kami akanayon at tumulong kan ka. Nga uray kunam, nga umdasan ti ornong mo. Kayat ko ti agadal iti kinaabuga siya, Daddy. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito yung stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Sani ni Abi, asigod akaadalan na, saan naan ay lasin da ito'y, gaputa sa balin tilangat ti balasang. Iti may sangal daw, nakaawat iti awag ni Aliyah, manipod iti universidad ang nagturpusan na. Nakuna ni Din Gamboa, akasapulan dati instruktor, kat ni Aliyah tinapili da. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawa sa napauwan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ka di ti alaeng makurso, iha. Kapay akayat mo manan ti ag eskwela. Kayat ko ti agadal iti kinaabuga siya, Daddy. Nabayagan nga rapaap ko ti agbalin nga abogado. Gaputa kayat ko pa iti makatulong, kadagiti padak a persons with disability. Ket adamat ton urnong ko para iti day tabanag. Sigurado ka kadi, ha? Saan ang lalaka ti kayat mo akurso? Gaputan nagado tinaskan abasa a libro. Ado mati pamuspusan, tapno mabasak dagiti libro iti law school, Daddy. Sakpay ti graduation, napanak iti Dean's Office iti College of Law, tapno aging choir. Kat nakuna ti Dean, anak kasagana da kano nga aghandal iti estudyante akas kanya.
Naimbagmat ta nakapasyar ka dito'y balay, Sani Barok. At dapay imot mo a merienda. Uwan, ma'am. Kaya't ko lang amin asarongkaran ni Alea numabalin. Kinapundo na. Sorpresa kan kuha na ti kaadak ita. Awan parikot nga uray kanayon asarong karam ni Alea. May mayat paikit di Iti kasta, maam-amuda ka anainbag. Agyaman no kasta, Ma'am Paula. Ada ni Alea iti siled. Madama akasarsaritan ni Herman. Agtugaw ka pala ang dito'y salas. Kabayatan ti pananguray mo kankwana. Nimot Jade, agsubli ka no, inton madamdama. Apay adi mo impakpakam mo nga umay kagayam dito'y balay, Sani. Naimpaglaangan, tawan papanak ita. Kaya't ka ngamin asorpresaan. Ken, uwan gayam. Ada imat ko. Tay paboritom a merienda. Thank you. Ada lang amin napataga nagsaritaan mi ka ni Daddy. Iso asanak anakaruan adagos. Alea, ada ko maibagakan ka. Kahit sapay la ko tadi nakgurgurahan Anya ka di dayta. Sige, ibagam laang. Ay ayatan ka, Alea. Nabayagan da ito yung marikriknak. Iso na lang. Tamabay na kamang ibagakan kay di. Gaputa, amang ano ipagarop mo luklukon ka laang. Sigurado ka kadi iti dayta amarikrik nam kanyak. May saak abulsak, Sani. Adupay ti babae, di ta may bagay kan ka. Sika lang tayo ayatak, Alea. Sika ti kayat ko ang makadwa iti agnanayon. Ken awan bibiyang ko, nga oray may saka bulsak. Sana day tatilapad, tapno ayatan ka. Kaya't mabilang tayo kanak itinamnama, wano gundaway ko. Ikarik, di kan tupulos pasakitan, Alea. Yes! Congrats, BFF! I'm so happy for you. Agdan love life mo. Unay kan, Jade. Kas ka na nga ba kay iti loto? Siyempre, nilagayam sani ti makaparagsak di tapuso. Kat kaano nga iti panagkalay sayo? Awan pa iti plano mi dayta. Agiskwelak pa nga min iti lo. Iso ang mabayag pa yung mapasamak dayta kalaysa. Amo na ka din ti may papan iti panagiskwela. Wen, ket, agyaman ak unay. Gaputan nakasagana amang suporta kanya. Kastagayam, tinagsaritaan nyo kan ni Alea, Herman. Wen, Paula. Nakaragragsaka. Gaputa uray no saan ko anay tuloy idi ti arapaap ko. At dawat ti anak ta. Hey, jak amo nga arapaap nagayam ti agbalin nga abogado. Awan mat ngamin tinais-istorya na kadata. Amumatan dya anak ta. Saan unay ama nagistorya. Nga madmadlaw ko kankwa na idin. Ana usem nga agdengag ka dagiti mapaspasamak nga isyo. Kan talaga analaing iti public speaking. Suportaran ta ti anak ta iti panagadal na iti kinaabugasya. Sapay kumatag baligi. Gaputasan analaka ti kayat na akorso. Itatagadal kan iti kinaabugasya. Anya nga iti plano, Maalia? Agresign ka kadin kas instructor? Saan, madam? Ag-working student ak. Gaputa sa anak mo't ngag full-time iti law school. Ang sigurado ang mabayagan ka iti panagadal mo no kasta ti aramidam. Ayos lang, madam. Amangan ngamin numarigatan ak. No bilang ta full-time study ti i-enroll ko. Iso, babalin ko lata ti mangisuro, madam. Well, good luck iti panagadal mo manan, Alia. Sapay ko ba agbaligi ka, kat agbalin kanto nga abogado. Sa
Ni tangay iti universidad ang nagadalan yu iti kolehiyo ti pag-adalan ni Alaya iti law school, si kalakuman ti makaamukan kwa na. Kindawa, adi mo kumabaybayan ti anak mi. Namnaman nyo na ita, Sir Herman. Jack Tupulos baybay ang ti anak yaw. Nagasat ti anak mi. Gaputa si ka tinagbalin akaayan ayat na. Very supportive. Ken man nakaawat ka, Barok. Ket sapay lakuma, ta saan tong agbaliw dayta a panagayat mo ken kuhana. Santo Apolos, Ma'am Paula. Ket pagyamanak met unay, gapot ang maikaryak iti pamilyayo. Nga uray pa'y marigrigat kami laeng. Saan nga importante ti estado ti biyagyo, Barok? Tinapateg kada kami, ket ti panagayat mo iti napugno. Ken panangaklon mo iti kasasaad ni Alaya. Adday ta Alaya, nadalusakon a naimbag to'y apartment mo. Iti kasta, awanen parikot mo no marabyan ka nga agawid, manipod iti klasem. Agyamanak na naminda. Pasensya kayon no kanayon madisturbo kayo. Saan mo't balasang ko? Kud, kasla anak kan. Gapo ta kaayan-ayan nakakot nga rod ti anak ko. Kan oray idi saan kayo pa'y laeng agayan ayat. Talaga nga anak ti pangibilbilangaken ka. Agyamanak no kasta, nana. Aywan gayam. Inton bigatan amang rugi ti klasik iti law school. Sapay ko ma, tamabaelak ti biyag ti maysa a law student. Ay sos, kabaalam dayta. Basta lakit di porsigido ka, iti panagadal mo. Sakbay mapan ka iti klasem. Dito ita pailangan coffee shop, Alaya. Iti kasta, makapag-relax ka. Diyak amo no kasanwak a makapag-relax, Sani. Saan analaka ti agadal iti kinabuga siya. Nang runa iti estudyante akas kanya kasana makakita. Kabaalam dayta. Adda kami lang dito'y amang supsuportakan ka. Nagbilang marigatan ka. Panunudong lang dagiti tao amamati iti kabaalam. Dagiti tao ama ipapaayam iti inspirasyon. Nang runa dagiti estudyante. Agyaman ak una iti panang patibkar mo iti pakinakam ko. Ikarik, sa anak tupulos nga agbaliw. Santo nga agbaliw ti panagayat ko kan ka. Nga oray pa'y maragpat ko ti arapaap ko nga agbalin nga abogado. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo itay, Herman? Kasla nangag ko adakdakamatam tinagan ni Alea. Tipada ka reporter. Kinunana, akayat da kano nga interview ni Alaya. Naamuan da ngamin nga agad-adal iti kinabuga siya. Isuan ay inspired da kan kuana. Naibagam ka din daytakan ni Alea. Wen, isu na lang talaga busy. Isu nga amang anuintun sumarunulangan ama interview. Talaga nga ado ti ma-inspire ni Alea. Nangruna dagiti pada na a persons with disabilities. Gapo iti panagpursigi ti anak ta. Kayat damet nga ituloy ti panagadal da. Kat agbaligi damet iti biyag akas ken ni Alea. Mabiit laeng, umayan. Naimbag nga orasyon, nana. Dito'y kadingag nanaed ni Ma'am Alaya. Ay, kat naimbag nga oras mo mata, balasang ko. Wan, dito'y ti pagnanaedan ni Alaya. Iso dalaeng taawan ita dito'y. Anya ka diti masapul mo. Kayat ko la kumaama kasarita. Adala kayat ko nga ibagakan kwa na, nana. Ay, no kayat mo. Umunag ka pa'y laeng Iti kasta, saan ka amatuokan nga aguray kan kwa na dito'y ruwan.
No kasta, sika tais istoryaan da Aleya kan sani ide agad adal da pailaang iti kolehyo. Wala na. Kinapudno na. Pagbababawiyak dagiti inararamid ko iti kalabas. Nabayagan na kayat ko ang makasarita ni Ma'am Aleya. Iso na lang, tadyak amuno kasano. Nasingpet ni Aleya. Kan sigurado ang mapakawan na kadayjay. Tinapatag ita, kat nagbabawyam dagiti madi nga aramid mo kankwana. Umapalak ngamin kan kwa na idi, nana. Gaputaado dagiti gagayam na. Nagngangato dagiti grades na, nga uray no saan ang makakita. Kat ti talagaan ang guraak kan kwa na. Ti kinasingad da kan ni Sani. Amom ngamin, abi. Madi, tinalaos nga apal. Gaputa day ti mangisagmakan ka. Kita tinapasamakan ka. Nakick out ka iti universidad. Gapo iti inaramid mo apan ang buli ka dagiti padam nga estudyante. Iso nga adal dayta apasamakan ka balasang ko. Ti aramidem ket agporsigi ka. Iti kasta. Maadaan ka mo't itinapintas ang masakbayan. Apay ka di pinaayabanak dito yung opisina yo, attorney. Ada ka di parikot iti grades ko. Awan, Aleya. Awan parikot iti grades mo. Pinayaban ka dito opisina, gaputa kayat ko nga ipakaam mo a well-appreciated ti academic performance mo iti law school. Talagang aramidem ti amin nakabaalam, tapno laeng may survive mo ti kursom. Agyaman ak unay, tama-appreciate yu ti estudyante akas kanyak, attorney. Aklunak kada kayo. No daduma, kayat kun ti sumuko. Kayat kun ngay sardang ti panagadal ko. Gaputa mga nujak tumat lang maaramat ti kinabugadok. No bilang ta makapasaak iti bar exam. Kan uray no agbasa ak kadagiti kaso anas kan abasaan babaan iti screen reader. Kaslasan asumrek iti utak ko dagiti detalye. Ita ka di pa ya sumuko ka. Nagalisto ti panaglabas ti Aldao. At dakan iti may katlo ato ka ti law school. Kas iti kanayon kung ay bagbagagan ka, nakasagana da ito'y departamento amang tulong kan ka, aging ga makalpas ka. Don't give up, Aleya. Just continue your dreams. Dumtang to ti Aldao, awagan da kan tumet iti attorney, kat ad-adun tupay dagiti matulungam. Kumusta kan, Abi? Nako na ni Nana Minda. Nga da ka kano dito'y dagus ko. Pasensya kan. No nabayagan ka ng ururay kanyak. Kinasaritak pa'y nga minti din iti opisina. Ayos laeng, Ma'am Aleya. Ay, pasensya kan No awan imot ko nga uray merienda la ko ma. Talaga nga imayak ditoy. Gaputa kayat kulat agkid daw iti pamakawan kan ka. Kadagiti na aramid ko, idi agkaadalan tapay laeng iti kolehyo. Unay kan aya. Kaslasan ta nagkaadalan. Di na kun awagan iti ma'am. Aleya, kunamlatan kanyak. Total, awan mo tinagbaliw. Talaga ang nagsingpat ka, Aleya. Mababay na ka talaga ken ka. Gapo ka dagiti nagmamadihi nga inararamid ko. Awanan kanyak dayjay. Lipatan tayon tinapalabas. Pagyamanan ka paikit di Gaputan na challenge siya nga ituloy dagiti arapaap ko. Talaga nagpursigi ak nag-eskwela. Tapno may pakitak ka dagiti padak nga da pakapilawan na. Akabailan damat ti agbaligi iti biyag. Agyaman ak unay, gaputan na pakawanak, Aleya. Kayat ko nga ituloy iti panagadal ko. Iso na lang, ta iti pampubliko nga universidad ti pagadalak.
Gaputa saan kumutten akabailan ti agadal iti pribado. Nalagaanan ti barukong ko. Gaputa nakapagkidawak kan ka iti pamakawan kadagiti amin anagmadi nga inararamid ko. Herman, itay pa lang nga agriring ti cellphone mo. Apay, di mo sungbatan. Diyak kaya tasungbatan. New number mat. Mga nues kamar da ita. Narigaten. Kasanon no napatagayam ti bagana. Alan sungbata mo. Sige man langan. Hello? Hello, Sir Herman. Ni Sunny daytoy. Imawagak. Gaputa ipapaayab na kayo ni Alea dito'y apartment. Ne, apay ka no? Apay asaan nga iso amis mo, di mawag kanya. Basta, sir. Umay kayo langan dito'y. Urayan kayo dito'y dagos ni Alea. Sige nga, Rod. Umay kami dita, itamat lang. Ita, sa dino ti ayan ni Alea, Sani. Apay pinaayaban na kami. Ma'am, sir. Relax kayo lang. Agtugaw kayo pa lang. Tatno saan kayo marigatan ang nakatakderdatan. Kasano ko nga ag-relax kami. Saan mi nga mo, no anya tinapasama kiti anak mi? Binaybayam ka di ti anak mi? Saan ka di nga imbilin mi kan ka ti anak mi? Apay binaybayam ni Alea, kat amumat asaan ang makakita. Mommy, Daddy, relax kayo lang. Iso pinaayaban kayo dito'y apartment. Gaputada kayat ko nga ipakaammo kada kayo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas na napauluhan. Panagpursigi, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung stasyon. Agyaman kami, itingkay panamtarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ka di talaga tinapasama ka ni Alea, Sani. Apay akala at pinaayaban na kami dito dagos na. Pangaasim, Barok. Ibagam ko matipudno kada kami. Ma'am, sir. Relax kayo lang. Agtugaw kayo pa lang. Tatno saan kayo marigatan ang nakatakderdatan. Kasano ko mga relax kami. Hindi mi amo, no anya tinapasama kiti anak mi. Saan ka di nga imbilin mi ken ka ni Alea? Kinunami mat, adi mo baybayan. Mommy, Daddy, relax kayo lang. Awan ti madya na pasamak kanyak. Kas makita yung mat. Nasaya ti kasasaad ko. Na Alea, kunak no anyan tinapasamak ken ka. Iso pinaayaban kayo. Gaputada kayat ko nga ipakaammo kada kayo. Asigurado apakaragsakan niyo. Mommy, Daddy, agraduara ko ni ti law school. Katno bilang tama pagasatan ak ama kapasa iti bar exam. At danton anak yung abogado. Ay, tikat katawaan. Sika, nangag ko dagiti bagbaga da mami kan daddy kan kaitay. Pulos asan ka nakatagtagari. Sikan tumot ngamin. No, yan tula, kalukon mo tinapampanunot mo. Ay, siyak pa yung tinaungtan. Ang awan kanyak day jay. Ura sinumot ngamin
Talaga ang makaungot da. Gapo iti nalaw sa danag da. Kayat ko lang amin ida sorpresaan. Ang saan kon nga ulitan tikas dyan ngay naramid ko. Gapot na jakon kayat nga agdanag pay da mami kan daddy. Ma'am Paula, iti saan nga agbayag? Makalpasan iti kinaabuga siya ni Alea. Anyan to nga tati plano na. Ag-exam ka di adagos. Ay, Jack amo, Minda. Awan pa'y mati na ibagbaga na kada kami. Mabalin ka di, asaan na kun nga awagan iti ma'am? Saan kayo meten asab sabali kada kami? Paula, kunamlatan kanya. Sige no kastati ko nam, Paula. Kat, no bilang taagkalay santon dagiti anak tayo. Abalayan tumatan, tiyawag ko kada kayo kan ni Herman. Ay na, busy unay da Alea ita. Agururay iti panagturpos na. Ken agrevyon tupay para iti bar exam. Ni Matsani, busy iti panagdoctorate na. Talaga na baligin dagiti anak ta, Minda. Awanan ti parikot ta kadakwada. Podno ti ko nam, Paula. Mabalindan ti agkalaysa iti anyaman nga oras akayat da. Gapo, tadan tumatan, trabaho da. Congratulations, future attorney Alea. Nakalpas kan iti law school. Kablaawan ka, BFF. Another success man ang tinaragpat mo ita. Agyaman naklaunay kada kayo, Jade, Abby. Ken mabalin ka di. Sandak pa'y lang nga awagan iti attorney. Gaputa sa anak pa'y met nga abogado. Umadan ni daytan. Gaputa sigurado ang makapasakan to iti bar exam. Pudnuti ko na ni Abby. Isalalaingam to ti panag-board exam mo. Iti kasta, agbalin kanton nga abogado. Congratulations, Alea. Kung naktumot ngamin kan kaakabalam ti agadal iti kinaabuga siya. Agyaman una iti panang-encourage yo kanyak, attorney. Sandak a binaybayan, aging gaan nakalpasak. Impakitam kadagiti padam nga estudyante. Ken kastameten kadagiti addaan iti disability akabaalan nyo ti agbaligi. Saan analaka tinaragpat mong arapap mo, Alea? Gapu ti kinaabuga siya, ket may sa kadagiti karigatan na kurso. Ket, anya ti plano mita ta nakalpaskan? Ag-review ak adagos para iti bar exam, attorney. Sapay ko mata makapasaak. Ikarkarara ko ti panagbaligi, Alea. Ket no bilang tagbalin kan nga abogado, saan mo to kumaliplipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan? Paula, apay anagado ti tao di tasalas. Asino dagiti sangaili? Dagiti sigud a kaadalan ni Alea iti School for the Blind. Imbay da, tapnuyawat da ti regalo da kankwana. Saan laeng adagiti kaadalan na ti adda dita. Uray dagiti nagbalin a maestra na. Ay na, kita man lang agpaisuan niya. Kasla kaano laeng iniubing ti anak ta. Ita, agbalinton nga abogado. Ay, malagip ko lakat nga rod idi ubing paylaeng. Kanayon ko apang panunutan idi nga ang mga nudumakkel to ang nakakaasi. Gaputa saan kat nga rod ang makakita. Ang nagbiddutak. Gaputa adugayam ti pamuspusan tapno makaadal. Ken agbalin anasaya at ti masakbayan na. Saan lang asika ti madandanagan idi, Paula? Uray siya. Naimbang langan, Tadinak idi sinarsardengan. Tapno makapagtuloy ti anak ta iti kolehyo. Ay, awan kumamat ita ti anak ta. Anabaligi iti biyag. Apay anak kariing kapay laang, Alea.
Rabiin. Sa anak pa'y nga na makaturog, Jade. Inton bigatan na rumwarte resulta ti bar exam. Amang ano sa anak ang makapasa. Ay, kung naktumot nga aday ta ti pampanunutam. Among friend, no bilang ta saan ka makapasa, di pa dasam to man ang tiagtik. Anya ti amom, no saan mo pa'y agasat ita. Diyak lang amin kayat amasayang dagiti gastos da mami kan daddy kanyak. Kalpasan ti mano abulan a pa nag-review kan pa nag-take ko iti bar exam. Amang ano madismayada kanyak. Advance tumat ngamin ti panagpampanunot mo. Maturog ka kit din, tap na makarelax ka. Kan saan ano anya laditan ti mapampanunot mo. Sanay anak ko. Awan ka di plano yo ka ni Alea maipapan iti panagkalay sayaw. Planok nga ro doon ti ag-propose ka ni Alea. Apaman amalpas ngag-take iti bar exam nanang. Jack ngamin kahit ama pressure. No bilang ta ibagakon kan kuana. Ti maipapan iti day ta banag. Ay na, di yun baybayagan. Awan mo ten parikot yo. Gaputa agpada kayo mo ten nga stable iti biyag. Akalay sa kayaw, iti kasta. Maiwanak pa'y ati agbalin nga apo ko. Di kagdanag ta mapasamak to day ta nanang. Ipaayan da kayon to iti ado nga awirin yung apo. Itan arumwarte resulta ti bar exam. Diyak kayat amamuan ti resulta. Tama nga no sa anak tumat la makapasa. At least, natungpal ko ti arapap ko ang makaadal itilo. Ngauray no sa anak ang makakita. Nagadumatan ti ag-message iti cellphone ko. Diyak pa'y ngamin masango ti nagbasa. Gaputa masadutak nga ag-cellphone. Uray ti laptop ko. Diyak kaya talukatan. Sino nga ito umawawag? Hello? Aliyah, nasaya ata sinong batam ti awag ko. Nagadun ti miss call ko kan ka. Ngam itakala asim mong bat. Pasensya kan, friend. Jack pa'y lang amin kaya talukatan ti cellphone ko. Apay ka diyan nakawag ka. No kasta, saan mo pa nga mo? Tiyan niya. Friend, nakapasa ka iti bar exam. Congratulations! Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam, Jade. No kasta, may sa akon nga abogado. Nagadumatan dagitin sa gana yo amakan, mami, daddy. Saan la dayta? Ada pa'y regalo yo kanyak akabarbaro a cellphone kan laptop. Gaputa proud kami unay kan ka. Attorney Alea. Deserve mo amin dagita asagot mi para kan ka. Pudno day ta, iha. Saan analaka ti panagadal iti law? Nangruna iti sitwasyon mo. Ang uray no kasanot kinarigat ti panagiskwelam. Kinabailam lata. Para ka na kayo amin dagito abaligik, mami, daddy. No saan aga po kada kayo? Saan ko kumamat ang natungpal dagiti arapaap ko? Saan laeng agapo kada kami? No apay ang nagbaligi ka, iha. No di kat gapo iti pa nagpursigim. Tauray no nakasagana kami amang paadal kan ka. No saan kamot ang nagpursigi? Awan matla titurong na. Be proud of yourself, iha. Gapo iti naragpat mo, iti biyag mo. Mabain ako na makisangokan ka, Atty. Alea. Panagritnak at Jack maikari nga agbalin nga asawam to. Gaputan na nga itong tinaragpat mo. Di ka man agsaw iti kasta. Awan mo tinagbaliw kanyak. Siyak pa'y laeng ni Alea, sigod anam-am mom. Ti kaayan-ayat mo. Awan tinagbaliw, sani. Ang yaman ako na, ha? Gaputa maikari aklat tagayam kan ka.
Namabalin ko mo kat agkalay satan. Natungpal tamat tanda kita arapaapta. Sigurado ka kadi akayat na kay Kalaysa? Ang mga nukalaat nga agbaliw ti panunot mo. Ang mga nukayat mo mat akasgan ka makakita ti agbalin akatakunay-nay mo iti biyag. Saan to ang mapasamak na ita, Leia? Uray niya pa iti kasasahad mo. Ay ayatan ka lata. Sikat ti babae akayat ko ang makaden na itag na nayon. Sige, no day tati kunam, agkalay sa tangarudan iti kabitan na panawan. Gaputa ang mga no agbaliw ti kapanunutam, kat agbabawi ka pa'y amang ikalay sa kanya. Wen, mami, daddy, kasta ti plano mi kanisani. No kasta nga rod, nasken ang maisaganaan tayo ang naimbag ti panagkalay sayo. Da kami ti makaamoy ti magastos. Oray saanan, daddy. Umdas mat siguron ti urnong mi kanisani ang maaramat iti panagkalay sami. Hud mo dayta, sir. Talaga nga insaganaan mi ti may papan iti dayta banag. Ay na, idulin nyo lang ang turnong yo. Tapnoad nanto pangalaan nyo no bilang tagkasapulan tayo. Basta, da kami ti makaamoy iti amin. Ay na, nagpintas kamutan iti suot mo at trahe ti boda, Alea. Imbag ka pa'y tagkasarkan. Ngam siya, awan pa'y boyfriend ko. Kasla sa anak mat amamati iti dayta nga ibagbagam, Jade. Iti dayta kinasayat ti panagpuspusom. Awan pa'y nobyo. Amangan mato'y limlimad mo laang kanya ka. Ti panagpuspusok ka dila ang tinasayaan. Saan ka di anapintas ti rupak? Dayta ti Jack masong batan, friend. Ha? Gaputa saan kumat ang makita ti rupam. Unay kamutan. Kasla santa gayam. Ibagamlatan anapintasak uray no di mo makita. Iti kasta, maadaanak mo't iti confidence, iti bagi. Ala, wanan, napintas kan. Iso amamati amaadaan kan tumat iti nobyo. Naglawang mo tanda ito'y pakaangayan ti resepsyon iti kalay sayang sanay. Ay sigurado ang nagina na ito. Awan tinas ka na pagdanagan nyo, nanang. Gaputa awan ti bayadan dito resepsyon. Taapay. Dakatungangam ka di, tinaggastos, ora iti resepsyon yo. Ay akasam, nagdakkalabalay da ito. Relax kayo lakad eh. Saan adamami ken dati tinagbayad ditoy? Gaputa kukuha tayon dati abalay. Ha? Sagot ko kada kayo kani Alea. Anya! Nanang, talaga nga inyornungak dati abalay. Gaputa kayat ko. Nakasaganan ti pagnaadan mi kani Alea itang agasawa kamin. Ken uray da kayo Kayat ko met nga agbalin kayo komportable. Iso aday ito'y abalay tinapilik para kada kayo. Iha, itatasan ka na busy. Mabalin ka ding guest ka iti radio station na pagtrabahuak. Mabalin mat, daddy. Ibagayo laang kanyak no kano ti iyo umay ko station. Nakasaganak iti anyaman nga oras. Sige, intun bigat langan nga umay ka. Nabayagan akayat da ka nga interviewan iti may sa programa. Iso na laeng, busy kamot ngamin idi. Ado dagiti na-inspire kan ka, iha. Nang runa dagiti padam visually impaired. Ket, anyang iti amom. Ang mga nuad-ad dapay ang makatulong ka kadakwada. No bilang taado ti makangeg iti mapasamak to apa nag-interview da kan ka. Sapay ko mga rod. Tadagiti padak visually impaired. Kat makaadal damot akas kanyak. Iti kasta, agbalin tumat anasaya at ti masakbayan da. Nagadutin na kang iti interview iti radyo. Ken saan la dayta? Uray iti social media. Sikat kan Alea. Wen nga rod,
Adagayam imawag kanyak itay kalpasan ti interview. Damdamagan dak. Numabalin ko kanu ti agbalin a legal advisor para iti maysa nga organisasyon para kadagiti persons with disabilities. Oh, di mon paluspusan day ta agundaway. Baban iti day ta trabahom. Adu pa iti matulungan. Adda kami lang dito'y amang suportakan ka. Agyaman akmanan kan ka. Kada kayo kada mami kan daddy. Saan ko ang matungpal amin dagito'y anaragpat ko ita. No saan aga po iti suportayo. Kadagiti amin at tulong mo kanyak idagad adalak paylaang. Da kayo ti inspirasyon ko. Tapno ad-adda pay nga agpursigiak. Kan tapno ad-adu pay dagiti padak a visually impaired a matulungak. Tapno agbaligi damat iti biyag. Ditan papagayam tinaggibusan, ti serya tayo itaalawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.